Laughter is the shortest distance between two persons. Try to explain it. Yes. Laughter is the shortest distance between two persons. You can entertain the person who is unhappy or is having some sort of tension in it. By laughter, you can interact with him. By laughter, you can change his mood. By laughter, you can explain everything can be possible. If he is disappointed, you can do better. That is my answer, sir. What are your negative points? Madam, my negative point is I first I don't मैं लोगों के ना मूड के हिसाब से नहीं चलता हूँ. मुझे जो ठीक लगता है मैं ठीक करता हूँ, मैं वही करता हूँ. ये मेरा नेगेटिव पॉइंट है. अगर मुझे हंसना है तो मैं हंसूंगा. ये मेरी नेगेटिव पॉइंट है मैडम. I think it's a positive point, not negative. सर ये गलत होगा सर मेरे लिए, क्योंकि अगर आप सामने वाले का अगर मूड ही बिल्कुल खराब है, अगर मैं हंस रहा हूँ उसके सामने मैं हंसी मजाक कर रहा हूँ, वो और गुस्सा होगा, मेरे ऊपर ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है उससे. Still, I think it's a positive point. I don't agree with your explanation. In the language of philosophy, it comes under the positive strain. समटाइम्स सर इट मे बी पॉसिबल दैट अगर आप हंसी मजाक करो सामने वाले का मूड एंटरटेन हो सकता है, पर कभी ज़्यादा अगर मूड खराब रहा तो फिर मैं क्या कर सकता हूँ सर. प्रॉब्लम तो मेरे ऊपर ही होने वाली. Are you ready? Come on, do a classical song. Sir, I am making a cocktail, classical with a western touch. तेरी बाहों में आके बेचैनी को मिलती रहा. My only wish is if I ever could make you mine. Everyone pray with me now all day, all night long. Hare Ram, Hare Krishna, Hare Ram, Hare Ram, Hare Ram, Hare Krishna, Hare Ram, Hare Ram, Hare Ram, Hare Krishna, Hare Ram, Hare Ram, Hare Ram, Hare Krishna, Hare Ram. Drama starts here. तेरे वादे पे जीना, तेरी कसमों पे मरना, बाकी अब कुछ ना करना. Let's get started. चाहे जागा या सोया, दीवाने बनने खोया, दुनिया से अब क्या डरना. One look and life is all party. तेरे एहसासों की गहराई में डूबा रहता हूँ, तू मेरी जान बन जाए हर लम्हा रब से कहता हूँ. Everyone's talking about us, wherever I go, my love will rock you, baby. Come on now, come on. Hare Ram, Hare Krishna, Hare Ram, Hare Ram, Hare Ram, Hare Krishna, Hare Ram, Hare Ram, Hare Krishna, Hare Ram, Hare Ram, Hare Ram, Hare Krishna, Hare Ram. Thank you, sir. And Thank you, Altamash. Altamash Ali can do this only. A song is Western and he is doing a classical song. Please cheer up once again, clap for him. सपनों की गलियों में you keep driving me so crazy. मैं पूरा So, another contestants here. Megha Patel. Come on, from final year. For Miss Pharma, Megha Patel. Priyal Barai. Roopsa Ghosh. Nimeka sir is very happy because 3 persons are from the nominated from the
Mr. and Miss Pharma. Yes, definitely. 50% chances. Okay, sir. बट मेघा भारी पड़ेगी सर 50 में भारी पड़ेगी सर मेघा फाइनल ईयर के स्टूडेंट है वो Okay, okay. So we are continue. So to whom we are going to call? फर्स्ट ऑफ ऑल अल्तमश अली Okay, we are explaining the rounds regarding this. There are going to be, as usual, the 3 rounds. First, you have to give the introduction here. Then there will be talent. The talent round here, the judges will ask to do you, and you have to do the same thing. Okay. The third thing is the question answer round as usual. So Altamash, are you ready? Again to become Mr. Pharma. Inshallah, Zarur. Okay, so you have to start with your introduction, full introduction. Very good morning to all of you. Honorable Principal, sir. As he is not present here, I am still respecting him. Honorable judges, teachers, and my dear friends. Especially to you, Gaju. Myself, Sayyid Altamash Wahid Ali. I have completed my 12th from Korba, Chhattisgarh. And after completion of my 12th, I came to Gondia, where I have completed diploma in pharmacy. And presently I have came here, I am doing second year at B Pharmacy. My 2 great achievements are to being a part of state level cricket team at the school level, and presently I feel very proud to say that I am the part of B Pharmacy cricket team, cricket team. And my second achievement is being a Mr. Farmer at 2006 and 2007. Thanks a lot. And my hobby is to play cricket. Thank you. So, ma'am, you are going to ask. On the behalf of my colleagues, you have to perform a classical dance. Come on, Altamash. It's a chance to show that you are a dancer also. Thank you, sir. You can make you as comfortable. Come on, second year, cheer up for him. Please, have a clap. I live in a very beautiful city, Gondia. The person I admire in life is my mother. In sports is Sania Mirza, and in leadership is respected Praful Patel sir. My aim is to become CEO of any international company. And lines about me is I am 21st century girl, and I am a very confident girl. I don't depend on others. I believe in myself. At last, but not the least, I want to say one thought or one sentence to all of you. If your eyes are sweet, you will like all the people of the world. But if your tongue is sweet, all the people of the world will like you. Thank you. Hello, Megha. Yes, ma'am. You are a very good dancer, so we want to dance from you. Okay, ma'am. So once again, Mega is dancing. मैम इज इट क्लासिकल सॉन्ग एनी सॉन्ग Any song. You have to explain it. Love is the noblest frailty of the mind. Love is the noblest. You know, noblest frailty. FRAILTY of the mind. Noblest frailty of the mind. Love. Sir, love should be present in everyone. Means हर इंसान में एक प्यार जैसी चीज होनी
चाहिए, वो प्यार अपनी माँ के लिए चाहिए, अपने फ्रेंड के लिए चाहिए और अपने हस्बैंड के लिए चाहिए। इंसान अगर किसी से प्यार नहीं करेगा तो उसको सामने से भी प्यार नहीं मिलेगा। Love is the noblest frailty of the mind. Anchor, can you explain the meaning of frailty to Miss Megha? So felty vehem means it is the beautiful vehem of the mind, you can say that. Means Yeah, it is. दिमाग का एक वहम है. Love is the beautiful thing of the coming from the mind rather than So from it doesn't come from the mind. First of all, it comes from our heart. Again, I would like to say that it's a universally accepted thought. You can't deny it. So but प्यार दिल से करेंगे तो ज्यादा बेटर, अगर दिमाग से करेंगे तो वो ज्यादा देर तक नहीं टिकेगा सर। मेगा just explain this line. प्यार दिमाग का सबसे प्यारा वहम है. इसको आप एक्सप्लेन कर दीजिए. कुछ भी हो, पर दिमाग दिल के ऊपर ही होता है. सर लेकिन इंसान जब सोचता है और उसको खुद के बारे में कुछ सोचना होता है तो वो पहले दिल की सुनता है, बाद में दिमाग की सुनता है सर। दिल से लिया हुआ डिसीजन गलत होता है. सर एक मिनट, हम भगवान हर जगह प्रेजेंट नहीं होता और सिर्फ वो दिल में प्रेजेंट होता है, बट जो हम दिल से सोचते हैं वही हमेशा सही होता है। Everybody please stand up. Principal sir is coming. Still, I am not satisfied with your answers. कल गिरीश काळे ने पूछा था कि मेरे फेवरेट स्टूडेंट कौन था. उसमें शायद कोई और नाम था, है ना? सर फ्रॉम बॉयज साइड और गर्ल्स साइड, जो नाम लिया था वो मुझे पता है, लेकिन अभी आप जो पूछना चाह रहे हो फ्रॉम गर्ल्स साइड के बॉयज साइड. ओके, एक काम करो, आप मेरी फिर से एक बार मिमिक्री करके बताओ, जैसे मैं क्लास में बिहेव करता हूँ वैसा. लड़के तो काफी अच्छे कर लेते हैं, मैं देखना चाहता हूँ लड़कियां मुझे किस तरह से ऑब्जर्व करती है. Come on Megha, it's a beautiful chance. हाँ बैठो बैठो। क्या है आज पढ़ाने का मूड नहीं कर रहा है, कैसे करना है, लेक्चर लेना है कि नहीं लेना है? नहीं लेना है? अच्छा ठीक है, एनएसएस के वॉलंटियर्स प्रेजेंट है कि नहीं आज? पवन वो लिस्ट मिली क्या? अच्छा ठीक है, उसको तुम फाइनल करके मुझे शाम में मिलो। नहीं रहने। क्या यार सन्नी चौक वॉक नहीं है क्लास में? चलो बैठ के बात करते हैं, बहुत खड़े खड़े थक गया हूँ वैसे भी। मेरे सेल आरती काम करो, वो मेरे बैग पता है ना तुमको, ग्रीन वाला वो गिफ्ट किया था, लेकर आओ थोड़ा। वो स्टाफ मेंबर ने जो गिफ्ट किया था ना वो वाला। अच्छा, और मैं आज पढ़ाना है कि नहीं पढ़ाना है? क्या तुम ऐसा बोलोगी? तुम तो मिस फार्मा थी ना, गलत बात है ये तो। अच्छा कौन सा टॉपिक पढ़ना चाहोगे आज? पढ़ना है कि नहीं पढ़ना एग्जैक्टली तो बता दो पहले। हाँ स्वाति बोलो, पढ़ना है? डिक्लेयर कर दूं कोर्स में? देखो मेरा राइट हैंड तो एकदम स्ट्रांग है, प्रिंसिपल सर है, मेरा लेफ्ट हैंड तुम लोग हो, तो तुम लोग साथ दोगे तो मैं थोड़ा कोर्स बता देती हूँ सर को जाके कि कंप्लीट हो चुका है। क्वेश्चन पेपर देखो, मैंने फर्स्ट सेशन में तो एकदम फ्रीली हैंड रखा है, लेकिन सेकंड और थर्ड में तो मैं नहीं रखूंगा, बिल्कुल भी नहीं। हाँ शाम कोई प्रॉब्लम है क्या? शाम खड़े तो दिखाई तो दे, पहले खड़े तो हो जा और बोल। अरे लक्ष्मण भैया प्रिंसिपल सर बुला रहे। हाँ ठीक है मैं आता हूँ। देखो शांति से बैठो, सीआर क्लास को देखो, मैं अभी आता हूँ प्रिंसिपल सर के कैबिन से। Vega, your talent round is remaining.
Come on, Mega. तो सीधी सीधी बात है, चाहे on, दिन final है या year. रात है, किस्मत अपने ही साथ है, पैसा देखो तमाशा देखो। तो सीधी सीधी बात है, चाहे दिन है या रात है, किस्मत अपने ही साथ है, पैसा देखो तमाशा देखो। नशा क्या नशा है ये कैसा नशा जिस पे सारा जहां दिल हार गया। Cash to the left of me, cash to the right of me, cash in the front of me, cash in the back of me, cash me the day for me, cash me the night for me, cash on my mind, making money all the time. रुके ना इधर रुके ना उधर झुके हर सर इसके दर पर। रुके ना इधर रुके ना उधर झुके हर सर इसके दर पर। पैसे या पैसे बस पैसे कमाइयो, मौका मिल जाए ना मौका गवाइयो। ये नशा क्या नशा है ये कैसा नशा जिस पे सारा जहां दिल हार गया। Cash to the left of me, cash to the right of me, cash in the front of me, cash in the back of me, cash me the day for me, cash me the night for me, cash on my mind, making money all the time. Very well performed, Mega. So moving forward, we are A very well good morning to all of my staff, principal sir, and my dear seniors and my friends. Myself Harsh Vinod Gupta. My father's name is Shri Vinod Kumar Gupta. My mother's name is Srimati Krishna Gupta. I am from Raipur city, the capital of Chhattisgarh. I have passed my 10th and 12th from Holy Cross Senior Secondary School, Kapa, Raipur, Chhattisgarh. My hobbies are singing, dancing, and playing. And my achievements are, first my great achievement is that I have received the RTR license from Allied Wing Private Limited, Bombay. And my second achievement is that I have won first prize 2 times in dance. Thank you. My aim is to collaborate a manufacturing unit. Yeah. I would like to see you, I would like to Nimbekar sir in you. so in talent round. You have to do the anchoring. The way the Nimbeka sir is behaving in the class, you have to do the same thing. At least for 5 to 10 minutes. Mimicry of. Remember 5 minutes, huh? क्या क्या चल रहा है? पढ़ाई वढ़ाई करना है कि नहीं? सेशनल नजदीक आ रहे, पढ़ाई वढ़ाई करो, नहीं तो घुस जाएगी सेशनल। अच्छा, पिछले लेक्चर में क्या क्या पढ़ाया था? यस रांगडेले, टेल मी। क्यों, पता नहीं, घर में पढ़ाई नहीं करते क्या? एक मिनट। चलो पढ़ाई करते हैं। सबसे पहले फिजिकल में कुछ भी पढ़ना है तो डायग्राम याद रखो, सिर्फ डायग्राम याद रखो। ये तबला बना है ना, इसको याद रखो, तुमको याद आ जाएगा तबला कैसे बजाना है। ये गिटार याद रखो, तुमको याद आ जाएगा गिटार कैसे बजाना है। बस सिंपल है, तुमको सबसे पहले डायग्राम याद रखना है। डायग्राम याद करो सबसे पहले, कुछ नहीं, ऑपरेटर लिखने का, तबले में तार है, ये है, वो है, इसमें ये है। नेक्स्ट तुमको खुद समझ आ जाएगा उसमें क्या है प्रोसीजर। ठीक है, तो पढ़ के आइए। एंड मेन थिंग, Nimbekar sir's dance. Okay, perform. Music please. तू कहे तो सुनूं, तू कहे तो तुझे सब कुछ कह दूं।
क्या सर इतना अच्छा नहीं नाचते रे? सर अब डांसर्स है ना उनके क्लास में, हाँ? अब सिखा देंगे सर को. अभी तक मैं सिखा नहीं पाया, तू क्या सिखाएगा? Okay, one question to you. If Shubhas Gai want you to sign in your movie and he's going to call you and he's going to ask you that come right now. At the meantime, your girlfriend call you and say that it's very urgent, you have to meet with her. What you are going to do? I will go with the girlfriend. Why? वैसे भी वहाँ पे बहुत टाइम लगता है सर, वहाँ पे लाइन में बैठे रहना पड़ता है, इससे अच्छा गर्लफ्रेंड से पहले मिल के आ जाएंगे फिर वहाँ बैठ जाएंगे और वहाँ बोल देंगे कि सुबह तो सर आप आए नहीं. Okay, very well. Now, so over to sir. I will ask one proverb to you. You have to explain it. The proverb is, the kindness affect more than severity. So what? Please repeat. My proverb is, the kindness affects more than severity. Kindness affects more than severity. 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 Severe. Severity. Anchor, can you help? Kindness affects more than Severity. Yes, sir. हिंदी में बता दूंगा तो पूरा समझ ही जाएगा इसलिए. बता दीजिए. Kindness is the very simple word. Affect is the very simple words. Then So just explain severity. In Hindi bus. Just severity. What does this mean? you can say क्या बोलते हैं उसको, complicated. Sir, if a man is kind to me and he shows or tells me the bad and good things about me, and if his this is the first point, and another point is that if he is complicated, that he tells me that you are doing this right, then a few seconds after that he says नहीं यार मत कर इसको, तेरे पे अच्छा नहीं लग रहा है. He is complicated. He is making me complicated and confused. That I think your classmate is right. The severity means गंभीर था. गंभीर. Now you have to explain. मैं वही बोल रहा था कि मैं अगर हिंदी में सब कुछ बता दूंगा तो, और इट्स नॉट, मेरे ख्याल से 12वीं तक आपको ये कहीं ना कहीं वर्ड तो गया है. वेरी सिंपल वर्ड. सर एक बार Kindness affects more than Severity. I will give you one hint. Have you seen the Altamash Ali? Yeah. He's being always kind. Yeah. Okay? He's a kind person. Yep. And if you have anyone who is very severity means, then you just compromise and just give your answer. So like him. So my class partners. Means, look. In a very simple way, the simplicity affects more. The simplicity affects more than to be a complicated person. So simple thing is that a man can understand a simple person than compared to a complicated one. तेरी आंखें भूल भुलैया, बातें हैं भूल भुलैया, तेरे सपनों की गलियों में. आप छत्तीसगढ़ को बिलोंग करते हैं, राइट? Yes, sir. छत्तीसगढ़ की एक लेडी है, बहुत ज़्यादा फेमस है वो क्लासिकल के लिए, वहाँ के ट्रेडिशनल सिंगिंग के लिए. बोलिए, नाम बता सकते हैं आप उनका? बहुत अच्छा गाती भी हैं, नाचती भी From हैं. first year, please don't comment. गाती भी हैं और नाचती भी हैं.
रीजन भाई. It should be on your tip of tongue, huh? Mind you. So it's hunting from the back. I understand. He's in the competition of Mr. and Miss Pharma. All answers should be on the tip of tongue. If he is taking time, he is definitely lose mark. You don't worry. Just a compliment competition, okay? You are showing me a rock dance. Yes. Sir. Now you have to show me a classical one. Thank you. Sir. Any more questions, sir? My father's name is Sri Sunil Bhai Barai. My mother's name is Srimati Naina Ben Barai. I have passed my 10th from Vivek Mandir, Gondia, and 12th standard from Shantaben Manohar Bhai Patel Junior College, Gondia. My two great achievements are that I have secured second rank in district level in the scholarship examination in 7th standard, and in 12th standard I stood fourth in district level. And my hobby is painting. Over to you, sir. I would like to Budekar madam in you. Budekar? You have to act like Bunekar ma'am. Good morning all the students. Today we will study ecology, and we would first we would revise the yesterday's questions. Now tell me about blood. Yes, please, someone raise your hands who would like to tell me. Yes, please tell. Next question is about tissue. We have studied cartilage tissue. Who remember? What? Getting it? No, now we would like now we would teach you about blood group. There are 4 types of blood group: A, B, C, D. Are you getting it? A, B. It's okay. Okay, ma'am, one question from my side. You have given an application to the principal, sir, for leave, and you have actually given a false application, and ultimately principal sir has understand that. He has caught you. What you are going to do? You are going to accept that thing, or you are going to escape from that? First of all, I would try not to give such false applications, but even if it happens and I'm caught, then I would say sorry to him and pardon him. I think he would understand why I would tell the true reason why I did so, and I think he would understand my point, and maybe and I would accept whatever he says. Your hobby is painting. Yes, ma'am. So have you participated in painting competition? I had given the name, but due to some personal reasons, I couldn't attend. Miss Priyal Bari, you have to explain one sentence. The sentence is: the imagination is useful as long as it remains practical. Imagination is useful as long as it remains practical.
we imagine many things. We think we can do like this and like that, but we must think that maybe if even if we could follow it or not. We think that we would study for 10 hours every day, but we must think first of all, is it practically possible? Would we get so much time for studies, and even after doing our daily chorus and other such duties? So imagination is useful only when it is practical. If we think that we would study for 24 hours, then it is not at all practically possible. Everybody thinks we should study more and more, but एक डांस परफॉर्मेंस बस. At last you have to perform a dance. वो भी गरबा नहीं है. Except Garba. मुझे वो समझता नहीं इसलिए. When you're alone, cause I'm wishing I could call on your phone. Talk to you right through the middle of the night, cause I think I'm struck by love at first sight. You represent my dream to perfection. Creme de la creme, you top of selection. Where you do your hair, close that you wear. It's mandatory when I see you, I got to stare. तू मेरी खामोशी है, तू मेरी मदहोशी है, तू मेरा है अफसाना. Making me so happy, shaking my body. तू है आवारा धड़कन, तू है रातों की तड़पन, तू है मेरी दिल जाना. Everything about you, baby, I like it. तेरी जुल्फों के नीचे है मेरे ख्वाबों की जन्नत. तेरी बाहों में आके बेचैनी को मिलती राहत. My only wish is if I ever could make you mine. Everyone pray with me now all day, all night long. Our next contestant is from second year, Vikal Gupta. Sorry, third year. करें announcement. Hello, please, there is one announcement. The lunch is started. So every students are requested to please take their coupon from their CR and please take their lunch. The maximum time allotted for the lunch is 2:30. So I think please CR collect the coupons. Already collected. Okay. So first year and third year CR have not collected it. The coupons. First year and third year CR are requested to collect the coupons from the Gopesh Vajpayee. To all of you. My name is Vikalp Janarayan Gupta. I am from Gondia, Amchi, Gondia local. And I am in third year, Manohar Bhai Institute of Pharmacy, P Pharmacy, Gondia. I have completed my diploma from Manohar Bhai Institute of Pharmacy, Gondia, and successfully passed second year from Manohar Bhai Institute of B Pharmacy, Gondia. My hobby is skating and collecting the photographs of the famous stars. My person admire from my life, my great big brother, and in the sports person Hansing Kronje, and from leadership Mr. Maniniya Shri Atal Bihari Vajpayee ji. And my ambition is to become a good citizen of India, and my two good achievements is I win inter-school quiz contest in 10th class and topper in the second year in diploma from Manohar Bhai Institute of Pharmacy. And for the line for me, I am good for all. And thanks. Sir. विकल्प अपने कॉलेज का नाम एक बार फिर से मैं सुनना चाहूँगा. मनोहर भाई पटेल इंस्टीट्यूट ऑफ बी फार्मेसी कॉलेज गोंदिया. You omitted Vikalp. You omitted Patel.
From the I said introduction. in the introduction, MIB, No. MIP बोला sir. Manohar Bhai Institute of Pharmacy. You said like that. Okay. Now, in the introduction, you also said that whatever good afternoon or good morning, teacher, madam, and sir. I am unable to understand that thing. Teacher, madam, and sir. Sir, What sir, ladies first. No doubt, no doubt. Teacher means what? Sir, madam means what? And sir means what? Sir, teacher, madam, and sir. Sir, teacher, madam, and sir. No, I am unable to understand. Sir, Sir, आप sir है ना sir? I am teacher also, and madam also comes under teacher. Sir, ये सब sir एक आध sir word कोई छूट ना जाए इसके लिए सबको include करना जरूरी होता है sir, इसलिए मैंने लिया उसको. It is not so. It's very vague answer. I strongly object on that one. Teachers include both gents and ladies. Then after teacher, you immediately said madam, and after madam, you immediately said sir. You want to say madam or sir bracket में था? Okay. सर ताकि दोनों को इंक्लूड कर लिया जाए इसलिए बोला मैंने सर. कोई लेकिन बाद में बुरा ना माने इसके लिए ऐसा बोलना पड़ेगा सर. सिर्फ एक टीचर ही सफिशिएंट है फिर, कोई जरूरत नहीं थी उसकी. सर मैंने डिबेट और स्पीच में भी बोला था वैसे ही, कॉन्टेस्ट में बोला था. उस समय हमने आपको मार्किंग किया था, हम उसको लिए ऑब्जेक्शन नहीं लिया था. ओके. ही हु is over cautious will accomplish little. He who is over cautious is will accomplish little. जो ज्यादा बहुत ज्यादा ओवर कॉन्शियस होते हैं उन्हें ज्यादा कुछ नहीं मिलता जीवन में. You have to explain that one with examples or with. सर एग्जांपल यही है कि अगर बहुत ज्यादा आदमी कोई ओवर कॉन्फिडेंस में आ जाता है तो वो बहुत कुछ खो सकता है. अगर वो बहुत ऊंची पदवी में अगर पहुंच गया है तो उसे कांस्टेंट ही काम करना चाहिए. उसे बिल्कुल भी अपने कंसंट्रेशन को नहीं खोना चाहिए और ये नहीं खोना, और उसे घमंड नहीं होना चाहिए. अगर उसके अंदर घमंड आ गया तो वो कभी अपने जिस जगह में है उस जगह से और ऊपर नहीं जा पाएगा. इसलिए एक एक सीढ़ियां जब वो चढ़ेगा तो उसको चढ़ते समय यही याद रहना चाहिए कि मैं नीचे से आया हूँ, ऊपर से नहीं आया हूँ. एक एग्जांपल पुट कर सकोगे? सर एग्जांपल यही है कि सर मैं जब 9th क्लास में था मेरे एक सर ने मुझसे, जो मैं जानता हूँ यहाँ बैठी ऑडियंस जानती हो, सर शाहरुख खान सर्कस सीरियल से आया है सर. ही इज एन दूरदर्शन में था वो, लेकिन आज वो वहां पे पहुंच गया है कि अमिताभ बच्चन तक पहुंच गया है वो, और एक दिन ऐसा भी होगा कि अमिताभ बच्चन को नीचे दिखा देगा. और ही इज अ वेरी कॉमन मैन. उसके पास जेल खरीदने के लिए पैसे नहीं थे, इसलिए वो पानी में और गोंद मिला के अपने सर में लगाया करता था. Okay, Vikalp, cool down and just give a dance performance. छीन ली है दिल में बेचैनियां है भरी, वो हसीना वो नीलम परी कर गई कैसी जादूगरी.
Because ma'am is want to ask something. Very good performance. Thank you, ma'am. Vikalp, you want your life partner to be a beautiful girl or brilliant girl? मैम ब्रिलियंट गर्ल. Why? Why? मैम अगर वो ब्रिलियंट है, मैम ब्यूटीफुल गर्ल है. ब्रिलियंट नहीं होंगी. नहीं नहीं मैम, ऐसा नहीं कहता. ब्यूटीफुल है तो ब्रिलियंट होगी, और मैं जिसे चुनूंगा वो ब्यूटीफुल रिच होगी, और साथ में ब्रिलियंसी भी होगी. लेकिन अगर ब्रिलियंसी रहेगी तो मेरे परिवार को लेके चलेगी. आई एम बिलोंगिंग टू अ जॉइंट फैमिली, और वो जॉइंट फैमिली को लेके चलेगी. और मैं चाहता हूँ कि मेरे घर से, परिवार से कोई अलग ना हो, सब साथ में रहे. ब्यूटीफुल गर्ल नहीं चलेगी परिवार को लेकर? नहीं सर, नहीं मैम, मेरा जो परिवार सिलेक्ट करेगा शायद वो ब्यूटीफुल गर्ल ही होगी मेरे लिए. Thank you. Okay, thank you. Students are once again requested to please collect their coupon and go for the lunch. Our last contestant is Rupsa Ghosh from first year. रुके ना इधर रुके ना उधर झुके हर सर इसके दर पर. रुके ना इधर रुके ना उधर झुके हर सर इसके दर पर. पैसे या पैसे कमाइयो मौका चाहे. Past is experience, present is experiment, future is expectation. So use your experience in your experiment to achieve your expectation. A very warm good afternoon to all the respected judges, principal sir, teachers, seniors and my dear friends. I am Rupsha Shishir Kumar Ghosh from B Form first year. I have passed my 12th examination from Bhilai Steel Plant School, Senior Secondary Sector 7 and 10th from Kendriya Vidyalaya Bilaspur. My two achievements are I have got NTSC scholarship in class 10th and my science model was selected at the national level and was exhibited in the Nehru Auditorium. Thank you. Aim and hobby? My aim in life is to fulfill my parents' dream and my hobby is singing. Okay, a very good, a very confident introduction. Over to you, sir. Singing, na? Yes, sir. Have you heard the song आँखों में तेरी अजब-सी अदाएं? Om Shanti Om? Yes, sir. I have heard once. Only once? आंखों में तेरी, शायद कल भी इसके ऊपर डांस हुआ था, 2-4 लोगों ने भी गाया सिंगिंग कंपटीशन में. So I was not present in the singing competition. Okay, one question for you. Your one of your friend is being very rude to you every time, and it was the examination time, and you need her help. What you are going to do? Are you going to take her help or not, and why? So I would first like to say something. Friendship is a world where sorrows dissolve and joys multiply, where no language is spoken and you are still understood. So being a friend, I will always like to be with her, whether she is rude to me or harsh to me or very lovable to me. Okay. Mega sir is asking for cheering up. Okay, रुक्षा, आपने चांदनी पिक्चर में कहा लगी आज सावन की फिरो छड़ी, ये गाना सुना है? No, sir. अच्छा, कौन सा गाना आता है आपको बताओ, मैं शायद उसके ऊपर कुछ. आपका सिंगिंग हॉबीज है और ये आप इतने ब्यूटीफुल सॉन्ग. Singing is my hobby, not हाँ. collecting information about the singer. No, पर somewhere in those song I have mentioned, उसमें सिंगिंग टैलेंट दिखता है. Sir, I'm not an inborn talent. I just have a hobby to sing song. अच्छा, कौन सा गाना आपको मालूम है हिंदी पिक्चर का? भी एक तो बताओ मेरे को कोई. Any song from Om Shanti Om? ना, ओम शांति ओम नहीं. अच्छा, ओल्ड सॉन्ग कोई? न जाने क्यों. Okay, you have to remix it then. Mix. So I need DJ with me.
न जाने क्यों न जाने क्यों होता है ये जिंदगी के साथ। अचानक ये मन किसी के जाने के बाद करता है फिर उसी का इंतजार। प्रिंसिपल सर बोल रहे कि आपको एक बंगाली सॉन्ग गाना है। So I will sing a Ravindra Sangeet. পুরানো সেই দিনের কথা ভুলবি কি রে, হায় সেই চোখের দেখা প্রাণের কথা সে কি ভোলা যায়। মোরা ভোরের বেলায় ফুল তুলেছি দুলেছি দোলায়, বাজিয়ে বাঁশি গান শুনেছি বকুলের তলায়। Ghosh, sentence. The sentence is like that. The patience is the art of hoping. So please repeat it. Sentence is like that. The patience is the art of hoping. So Hoping. hoping. हाँ. Patience is the Art of hoping. art of hoping. Patience is the art of hoping. Patience is, according to me, is the best armor. With patience you can win anything, and I don't believe in hoping, but still you should achieve it, whatever you get. But according to me, if a person is patient in life, he can hope for many big achievements. For example, Saurav Ganguly, he have been exalted from the team, but still he had that passion in him, that he had that talent in him, and he had fighted back and again was selected in the Indian team. So according to me, patience is the art of hoping. Okay, any more questions, ma'am? Rupsa, what do you think of the relationship between mother-in-law and daughter-in-law? Mother-in-law and daughter-in-law, saas bahu ka relation. What do you think about it? Ma'am, it's a daily soap. Ekta Kapoor soap. What do you think? According to me, I personally don't believe in making relationship. Ma'am, Not yet fall in that relationship yet, no? no, yes sir. Tentu, what do you think about it? जैसा दिखाते हैं. What Ekta Kapoor I'm not talking about Ekta Kapoor. According to me, it should be like a mother and a daughter relationship. But blood relationship are every relationship is born by itself, and ताली एक दो हाथ से बजती है, तो बहू एंड सास दोनों को कोऑर्डियली एक दूसरे का साथ देना चाहिए. Then it would be a mother-daughter relationship. Very good answer. You want to say remove the in-laws part. Yes, ma'am. Mother and daughter. Okay. Who is the singer of that song, Chhattisgarhi song, Tura? Ma'am, I don't know. आखिरी एक डांस परफॉर्मेंस बस. Dance. Last dance performance there. Each and every participant had made on the stage. So it's a need of hour now. Come on, it's a good chance. The choice is yours, huh? यारा
So here you finish our with all of our contestants. So I will really want to ask the sir. Sir, is that you're going to announce the winner right now or after the lunch? Or with the last year at the evening? या कुंदेन्दु तुषार हार धवला या श्वेत पद्मासना या ब्रह्माच्युत शंकर प्रभृतिभिः देवैः सदा वन्दिता सा मां पातु सरस्वती भगवती निःशेष साध्यापहा निःशेष साध्यापहा. कीजिए अगवा सर. To start with the ceremony, I would request respected TJ Agrawal sir to please say a few words and encourage the students. Thank you, sir. मंच पर विराजमान प्रोफेसर डॉक्टर भुंगाड़े सर, प्रोफेसर रांगदाले सर और उपस्थित सभी बंधुओं और गर्ल्स एंड बॉयज़, जिन लोगों को इनाम मिले उनका मैं एडवांस में ग्रीट करना चाहता हूँ, कांग्रेट करना चाहता हूँ, बधाई देना चाहता हूँ. और जो लोग इनाम के हकदार नहीं रहे, कोशिश अपनी चालू रखें, आने वाले समय में ज़रूर इनाम मिलेगा, ये उम्मीद पे पार्टिसिपेशन ज़रूर कीजिएगा. और आगे की कार्यवाही के लिए ज़्यादा समय न लेते हुए आपकी बधाई के लिए आपकी गैदरिंग के लिए आपको शुभकामनाएं, आने वाले समय के लिए आशीर्वाद एवं हार्दिक शुभकामनाएं. थैंक यू. नव वर्ष की भी शुभकामनाएं देते हुए अपना 2 शब्द यहाँ समाप्त करता हूँ. धन्यवाद. थैंक यू. Thank you very much, sir. Students, the best student academic for 2006 and 2007. Second year, Miss Divya Hegde. Please give her a big hand. And Mr. Arjun Mishra, so please. From the first year, Miss Amrita Thakur.
Mr. Akhtar Qureshi. We are now going to begin with our sports event. Mr. Akhtar Qureshi, please come fast. Now we are going to begin with our sports event. First of all, the badminton. The first prize goes to Mr. Manish Sharma and Ashwin Borkar. Mr. Manish Sharma and Ashwin Borkar, please on the stage as fast as possible. And the second prize, Mr. Achin Verma and Akhilesh Singh. छोटे छोटे शहरों से खाली बोर दोपहरों से हम तो झोला उठा के चले बारिश कम कम लगती है नदियां मध्यम लगती है हम समंदर के अंदर चले हो हम चले ओए रामचंद्र हम चले ओए रामचंद्र धड़क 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 धुआं उड़ाए दे Carries the first award goes to Mr. Sunny Patel and Mr. Ashish Jain. Mr. Sunny Patel and Ashish Jain, please on the stage. For the carom. For carom, Mr. Sunny Patel. Second prize for the carom, the event carom, Mr. Akhtar Qureshi and Kunal Chitra. Mr. Akhtar Qureshi and Kunal Chitra for carom. Please be on the stage. In chess, the first award goes to Mr. Karan D. Rathod. And second award, Damodar P. Donatkar. कूचों में गलियों में राशन की फलियों में बैलों में बीजों में ईदों में दीजों में रेतों के The best student academic, Miss Hetal Patel, is requested to come and collect her award. Miss Hetal Patel, best student academic, 2006-2007. Best student award. Clapping में कमी नहीं आनी चाहिए भाई. Now I would request the volleyball team to be on the stage. The winner volleyball team, Mr. Rishi Raj Pardesi, Akhilesh Singh, Sujit Singh, Karan Rathod, Arjun Patel, Gaurav Kute, Parimal Wankhede. the volleyball team, the winner volleyball team, the fourth year, is requested to be on the stage. Mr. Rishi Raj Pardesi, Mr. Gaurav Kute, Karan Rathod, Arjun Patel, Sujit Singh, Parimal Wankhede, Akhilesh Singh. Come on. Please clap. For cricket, Now. Now, once again, the sports event. The cricket team, the winner cricket team, the fourth year, consecutively, the third time, the winner cricket team is requested to be on the stage. Mr. Sujit Singh, Karan Rathod,
अर्जुन पटेल, ऋषिराज परदेसी, अमोल ब्राह्मे, अविनाश समर्थ, हेमंत राउत, पवन भनारकर, अखिलेश सिंह, रितेश बिशेन and Gaurav Kute. All are requested to be on the stage, please. Friends, this is the third time our team of the fourth year is the winner. It's the hat trick. So please give them a big hand. तेरे सपनों की गलियों में I keep looking for you baby तेरी आंखें भूल भुलैया बातें हैं भूल भुलैया तेरे सपनों की गलियों में you keep driving me so crazy दिल में तू रहती है बेताबी कहती है. For girls cricket, please come the second year team. Miss Sonali Rathod, Miss Deenal Patel, Miss Sonal Meshram, Miss Meghna Mule, Miss Chitran Nachne, Miss Aanchal Hirapure, Miss Nikita Vihare, Miss Pratima Yerekar. Please cheer them up. It's the first time we have organized the girls cricket match and the second year has been the winner. Hearty congratulations to the second year girls team. Miss Sonali Rathod, Miss Deenal Patel, Miss Sonal Meshram, Miss Meghna Mule, Miss Chitra Nachne, Miss Aanchal Hirapure, Miss Nikita Vyavhare and Miss Pratima Yedkar. Please give them a big hand, please. Audience, what happened to you?